E vamos se dice, chicos? Buenos días. Ai, este Noel me encanta. Ah, no, es Papá Noel. Es Mamá Noel. Moi boas! Sabedes cal é o meu maior desexo para esta clase? Felicidad. Que estedes caladiños. Que quero nesta clase, creo que falades moito, ou sí ou sí. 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 Pois pa este ano, a ver si estades moito, vamos facer unha proba pa que queda a profesora así aquí sorprendida con vos. Cando eu diga xa, hai que estar 5 segundos sin dicir nada, vale? Unha, sin facer ningún ruido. Dúas, tres. Xa? Son capaces. Ves? Proba conseguida. Moi ben. Bueno. Ho, ho, ho. E vamos a ver. Si sodes capaces de facer algo todos xuntos á vez, por exemplo, seríades capaces de cantar un villancico todos xuntos? Oi, hombre. Sí. á vez. ¿Cuál? ¿Cuál? Ah, eso aí está a cuestión. Eu non digo cuál tes que cantar dos á vez un villancico. A ver si sodes capaces. Eso no vale, has chivao. Tiene que ser. Para somos amigos. Bueno, a ver, ¿qué? Ah, un recado para ti. ¿Qué? No, o sea, A ver, ¿qué faría ese rapaz? Yo no lo quiero. Preparados? A ver. Unha, dúas, tres. Pero mira cómo beben los peces en el río, pero mira cómo beben cuando era Dios nacido. Beben y beben y vuelven a beber. Los peces en el río por ver a Dios nacer. Muy bien. Se está peinando entre cortina y cortina. Los cabellos son de oro, el peine de plata fina. Pero mira cómo beben los peces en el río, pero mira cómo beben por ver a Dios nacido. Beben y beben y vuelven a beber, los peces en el río por ver a Dios nacer. Moi ben, vale. Como vexo que... Oh, oh, que sí que cantades todos así sin ensayar, así todos á vez. Bueno, voulle dar aquí a profesora Alicia un agasalliño pa toda a clase. Van a ser unhas máquinas especiais. De última generación, lo último en máquina. Unhas máquinas de escribir, unhas máquinas de escribir que son Unas maquinitas. Sí, máquinas de escribir que son espectaculares. Lo último Que de seguro lo que xa último. sabedes estar con ela. Laura quiere preguntar. Dime. Que dicen palabras. Sí. ¿Qué esas gafas? Sí, teño as gafas postas aquí porque tuve un pequeno accidente aquí con meus renos que, bueno, non pasa nada. A ver, que pode ser aí? Que pode ser aí? Unha máquina de escribir, a ver, hai unha pa cada un, tranquilos. No. Si non, clara, despois da vacación, non? Mellor, sí ou non? Sí. De última generación. Esas máquinas E ademais non fallan, non eh? consumen electricidade. Son que non consumen enerxía. ¡Qué suerte! ¡Qué suerte! A ver, profe, que Papá Noel creo que tiene algo para ti. Tendrá que máis remedio que Sí, bueno,. máquina de escribir? A ver, a ver. Unhas palabras, unhas palabras. Pero aínda non remata aquí a cousa. Escoitamos. Porque temos tamén algo moi especial para a vosa profesora. A ver, a ver, a ver. Bravo! Vale. Para non consumir plástico, desplastifícate. E con este un bizcocho. Ata el 24 das 8. O bizcocho a punto xa o chocolate. Pois eso, bueno. Pois.